أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀордкеман тӀе хьала а ваьлла, дӀавоьдучу хенахь, дерриге а бусулба нах хьалабаьхна цо, массо а шина кепара борша техалла йолуш йолу акхарой хьала а яьхна, хӀордкеман тӀе а хиъна, дӀавоьдучу хенахь, ца вевзаш цхьа къена воккха стаг гира аьлла-кх цунна, хьо мила ву аьлла хаьттича. Оцу къена воккхачу стага элира боху: «Ахь хьалабаьхна хилла болуш болу Делан лайш, догӀмаш хьоьца хилахь, церан дегнаш шен агӀорахь даха хьалаваьлла ву ша», – аьлла. ТӀаккха Нухь-пайхамарна хиира аьлла, и иблис дуй. ХӀай, хьайна Дала неӀалт аьлла хилла долуш долу иблис, дӀадала хӀокху хӀордкеман тӀера, гена дала аьлла, и дӀачовхийра цо. И дӀачовхийча, Иблисо элира, лаӀнатуллахӀи Ӏалайхи, Делан неӀалт хуьлийла цунна: «Делан лайш галбохур долуш долу пхи хӀума ду хьуна, цу пхеа хӀуманах кхоъ дуьйцу ша хьуна, шиъ ца дуьйцу ша хьуна», – аьлла. Делан агӀонгахьара кхайкхар деара аьлла: «ХӀай Нухь, и ша дуьйцур дац аьлла долу ши хӀума дийца алахь цуьнга», – аьлла. Важа кхо хӀума хьуна хууш ду аьлла. Иштта айхьа дуьйцур дац аьлла хилла долуш долу и ши хӀума дийца аьлча, Нухь, иблисо элира боху: «Дика ду, дуьйцур ду ша. Адам галдоккхур долуш долу хӀуманах, тӀех чӀогӀа кхераме хилла долуш долчу хӀуманах ши хӀума ду хьуна», – элира боху. «Оцу шина хӀуманах хьалхарниг хьагӀ ю хьуна», – элира боху. ХьагӀ юй? Хьуна бусулба стагана цхьа дика болх хилча, хала хеташ, вон болх хилча, хаза хеташ долу хӀума дуй, иза ду и хьагӀ. Бусулба стагехь хила там боцуш хӀума ду иза. ХьагӀ бахьана долуш, АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла шайтӀа дира хьуна шех, элира боху иблисо. Шен къинхетамах гена даьккхина, шайтӀа дира хьуна шех, иблисо. ТӀаккха иблис шаьш Делан къинхетамах Дала гена даьккхира ша, хӀун бахьана долуш, ша Адам-пайхамарца хьагӀ лацар бахьана долуш. Цунна сужуд де элира шега, и цул гӀоле а хетта ша, цунна сужуд ца деш духкхийтира ша, Дала шен къинхетамах гена даьккхира ша, шайтӀа дира хьуна шех. ШолгӀа хӀума ду хьуна, элира боху, сутаралла. И сутаралла шегахь долуш долчу хьолан, даьхнийн, хьалабахаман кхачам ца хилар ду иза, кхачам ца хетар ду иза, тоам ца бар ду иза, кхин а сов дезар ду иза. И сутаралла бахьана долуш Дала Адам-пайхамар ялсамани чуьра ара а ваьккхира хьуна. ХӀунда аьлча Адам-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, вай массеран да ву и, цу ялсамани чохь массо а хӀума ма дара цунна. Яа, мала, цамгар яцара цу чохь, кӀадвалар дацара цу чохь, наб кхетар дацара цу чохь, массо а хӀума Дала латтош, уггар тоьлларг, мерзаниг, вайн цкъа а бӀаьргана гина а доцуш, вай лергана хезна а доцуш долу хӀума ма ду ялсамани чохь. И массо а хӀума доллушехь, шега ма баа аьлла хилла болу стом баар бахьана долуш, и цуьнан сутаралла сов а яьлла, Дала ялсамани чуьра араваьккхина иза оьгӀазвахана. И ши хӀума бахьана долуш адам галдер долуш ду хьуна, декъаза дер долуш ду хьуна. И ши хӀума, оцу шина хӀуманца адам галдоккхуш, юкъадаьккхина ду цо хӀара дӀовш. Къаьркъа. Цуьнца къаьркъа корта бахош хилла йолуш йолу массо а хӀума. Нухь-пайхамар хӀордкема саца а сецна, лома тӀехь, тӀаккха хи вахьа а даьлла, уьш адам а хӀордкеман тӀера вахьа а доьссина, даха, баха дӀабуьйлабеллачу хенахь, Делан агӀонгахьара кхайкхар а деана: «ХӀай Нухь, хӀо лаьтта букъа тӀехь синтарш дӀадегӀа, дахар адамийн, адам даха дезаш ду, тӀаккха адам даржа дезаш ду, деба дезаш ду хӀо лаьтта букъа тӀехь», – аьлла, и синтарш дӀадоьхучу хенахь, кемсийн синтарш ца карийра аьлла Нухь-пайхамарна, Ӏалайхиссалам. Мичахь ду уьш? Хьаьнгахь ду уьш? аьлла, лаха волавелча, шен кӀанте хаьттира цо, мичахь ду кемсийн суьнтарш аьлла. Важа суьнтарш дерриге а, Ӏежий, кхорий, вукху стоьмий, массерий синтарш дӀадоьгӀна цо, и кемсийн синтарш ца карийна цунна. И таьллингаш ца карийна цунна. Делан агӀонгахьара кхайкхар деара аьлла, хӀай Нухь, иблисо лечкъийна хьуна и синтарш аьлла. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадийхара, хьада шен синтарш, хӀай хьайна Дала неӀалт аьлла хила долуш долу иблис. Иблисо элира: «Ша дӀалур ду хьуна и синтарш, дӀадуьсуш шега дакъа лацийтахьа», аьлла. Дика ду атта. Кхо дакъа дича, цхьа дакъа хьоьга дӀадойтур ду ша, ши дакъа ша дуьйр ду. ХӀан, кхин алсам дейтахьара шега. Ах ахь дуьйр ду, тӀаккха ах ша дуьйр ду. ХӀан, кхин алсам дейтахьара шега. Нухь-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, хӀой, хӀара-м ийман чу даха гӀерташ ма ду аьлла а хеташ, гӀо деш, накъосталла деш, хӀокхо шега дӀадайта бохуш хилча, хӀара кхета гӀерташ ма ду аьлла. Дика ду атта, кхо дакъа дича, ши дакъа хьоьга дойту ша, цхьа дакъа ша доь ша. Дика ду атта аьлла, барт а хилла, и синтарш дӀадеха буьйлабелира аьлла уьш. Иблисо дуьххьара и шен синтар, и кемсийн синтар таьллинг дӀа ма Ӏоьттина лаьттах, ТӀаус бохуш долу олхазар а лаьцна, цунна урс хьакха, цунна цӀий Ӏанийра аьлла эцу орамаш тӀе. Цу таьллинган тӀе, синтарна тӀе патар ма латийна, патар хьала ма деллина, маймал а лаьцна, цунна урс хьакха, цунна цӀий Ӏанийра аьлла цунна орамаш тӀе. Эцу камс тӀе кан латийча, лом лаьцна, цунна урс хьакха, цунна цӀий Ӏанийра аьлла цунна орамаш тӀе. И камсий кан хилча, мад белча, хьакха а лаьцна, цунна урс хьакха, цунна цӀий Ӏанийра аьлла цунна орамаш тӀе. Эцу кемсех къаьркъа дира аьлла иблисо. Эцу кемсех къаьркъа дира аьлла. Адамийн хьекъал галдаккха, адам дахо, адам дакъаздаккха, адамийн хьагӀ лелайайта, адамашкахь сутара хилийта, цара вовшийн дов, царна юкъахь дов хилийта, царна вовшийн юкъахь оьгӀазло хилийта. Цундела ма аьлла Дала Къуръан чохь: «رجس», боьхалла ю и къаьркъа, «من عمل الشيطان», шайтӀан балхах. Дала Къуръан чохь къеггина хьан ма аьлла иза, шайтӀано юкъаяьккхина боьхалла ю иза. Адамийн хье галбаккха, адам кхетам галбаккха, адам ийманах дохо. Цундела цу иблисо дуьххьара и къаьркъа юкъа ма даьккхина, и къаьркъа, цу къаьркъанца адам дахо, адам галдаккха. И къаьркъа мала ма меллина, и тӀаус олхазар санна мохь хьекхаволало боху, и мелларг цо легаш дага ма диннехь цу маларо. И къаьркъа кийра кхаьчча, маймал санна кхиссавала волало боху иза, ирх кхиссавала волало боху иза. Вайна гуш хӀумаш ду-кх уьш. ТӀаккха и къаьркъа цӀий пхонаш чу ма кхаьччина, лом санна нахана чу гӀерта волало боху иза тӀаккха. И къаьркъа массо а метте дӀакхаьчча, массо а клетка цо яхийча, тӀаккха хьакхийна санна шена хилларг хӀун ду ца хууш наб кхета аьлла цунна. И ду-кх и къаьркъа адам сийсаздеш, адам хӀаллакдеш, адам талхош, адам цомгуш деш хилла йолу хӀума ю-кх и къаьркъа. ШайтӀан боьхаллах боьхалла ю иза. ТӀаккха вайна хӀунда ца хаьа? И къаьркъа духкуш хилла волчунна АллахӀ Дала неӀалт ма аьлла, 10 стагана неӀалт, 10 хӀуманна неӀалт аьлла-кх Дала. Элчан хьадисехь билгалдо иза, Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لعن الله الخمر». АллахӀ Дала неӀалт аьлла хьуна цу къаьркъанна. ХӀунда аьлча Делан неӀалт хӀун ду? Дала шен къинхетамах гена ваккхар ду-кх неӀалт, шен къинхетамах дӀахадавар. Иблисан неӀалт ма аьлла Дала, неӀалт бохург хӀун ду? Шен къинхетамах гена даьккхина-кх иблис. И ду и неӀалт, шен къинхетамах дӀахадор. Шен къинхетамах дӀахадийна гена даьккхина Дала неӀалт аьлла-кх цу къаьркъан. وشاربها, и молуш волчун. АллахӀ Дала неӀалт аьлла-кх къаьркъа молуш волчун. وبائعها, и къаьркъа духкуш волчун, и къаьркъа оьцуш волчун, и къаьркъа дохьуш волчун, и къаьркъа доккхуш волчун, и къаьркъа доккхуьйтуш волчун, и къаьркъа шена доуьйтучун. Цу къаьркъанах хьаэцна хилла болуш болу мах буй, и бууш волчунна. 10 стаганна АллахӀ Дала неӀалт аьлла-кх.